ini dia berangkat ini. Aduh, nanti guys, masa kecil kurang teknik guys. Waduh, ada kebolnya ternyata. Tekan. Kelihatan. Oke, silakan. Ini ketebak yang pertama guys. Dah, aku yang buka. Dapat pitbull guys. Aduh, ini apa ya? Dapat pitbull. Pak, ini males. Kayaknya belum punya aku. Nggak tahu. Nah, wah ini kenapa ini? Waduh, ini susah guys. Masih tali. Ini pakai bol. Dapat Squirtle. Kayaknya aku udah punya Squirtle. Dapat Pokeball lagi apa? Paras. Belum punya Paras. Di sini nih sampahnya. Dapat apa? Aduh. Dapat Odis guys. Nggak tahu sih aku. Udah punya apa belum. Dapat Eksekutor. Oh, ini belum punya aku nih. Yang ke-8 ini. Jadi guys. Nah, full fix. Aku belum punya ini full fix. Ada yang kuning nih. Belum ada ultra ball. Wah, dapat pitbull. Dapat apa ini? Dapat Heracross. Pokeball. Dari sini. Kita akan dapat apa guys? Nah, aku dapat Jinx. Aku belum punya Jinx. Di sini. Ini belum punya. Sadra. Nah. Oh, itu aku belum punya. Ini belum punya. Ya. Pokeball lagi guys. 3, 2, 1. Dapat itu udah punya. Dapat Pokeball. Belum ada ultra ball apa ya? Pokeball guys. Wah, dapat apa itu? Metapod. Belum. Wah, dapat apa nih? Sepertinya tidak ada Pokeball guys. Ultra ball. Sorry. Marowak. Aku belum. Malamar guys. Melamar. Ini udah. Kita akan pengen. Wah. Aku nggak dapet nih. Camerup guys. Oh, belum punya. Ini ada 2 kesempatan nggak dapet. Pertama nggak dapet. Pertama nggak dapet. Ultra ball. Itu udah punya belum? Carping. Oh, Caterpie udah punya. Nah, yuk box kedua. Setelah 2 box ya. Iya, ini sih. Oh, tinggal lipuk aja. Aduh, satu lagi guys. Haha. Cari guys, youtubernya blok on. Nih, Kak. Dapat belum? Tuh, udah ada ketaranya. Kata-kata dulu. Tuh, kata-kata. Dah, apa? Dapat apa tuh? Dapat Machop.
Ini udah punya Saya gute. Belum. Udah kayaknya. Belum tahu. Pokeball. Apa ini guys? Frogadier. Kayaknya aku udah punya apa belum ya? Belum. Ini macet lagi coba. Macet lagi. Inkai. Nggak tahu sih. Aku lupa ingat. Nih, Frogadier. mana? Oh, udah. Aduh, ini dapat. Ini kayaknya ngeprank deh bungkus yang ini. Oh, slow bro udah punya. Slow aja bro. Slow bro. Kita harus menggunakan. Dapat apa itu? Slow bro lah. Ini kayaknya bungkus ini ngeprank deh. Oh, udah belum. Ini masa? Ini kayak lagi bro. Ngeprank udah. Kayaknya ngeprank nih, guys ya. Kamu milihnya kurang handal sih. Acak-acakan aku milihnya mah. Oh, macet. Ya Allah. Apa yang jualannya harus gua tempelin guys? Perlu apa? Macet lagi. Sumpah, macet udah ada banyak. Nama koleksi apa guys? Nanti aku mau giveaway Macet nih. lagi. Kalau yang Frogadier lagi. Slow bro. Nah benar ini guys. Terakhir. Terakhir. Oh, itu giggle ya? Wah, dapat macet lagi. Slow bro. Ini yakin ini. Ini mau di giveaway nih, siapa yang mau? Pura-pura pakai kartu mamas deh. Ini kayaknya ngeprank guys. Tuh, ngeprank guys nih. Ya. Masa? Nih, Squirtle baru satu ya. Nanti baru satu. Oh, Malamar belum punya mas. Oh ini. Nah ini belum punya. Ini udah punya ya. Ini tak ada nggak di sini? Guys, ini apa guys? Wow, Moltres. Dapat kita guys, Moltres guys. Beli. Iya tadi. Ngeprank ini guys. Ini apa? Wow, Ninja aku juga punya. Nih, macop ada berapa nih? Kengar. Kita punya ultra Ya ball. Allah, macopnya. Ini bisa Guys. dievolusi. Pikachu guys. Ih, kalau lawan apa Apakah nih? kalian punya Gyarados? Aku sih belum punya. Aduh. Charizard? Yang belum punya beli. Iya, yang belum punya Charizard. Apakah Tinggal dicari ya di itu. kalian Di mana? punya Pichu? Aku nggak punya sih. Aduh, ngeprank ini bungkusnya. Aduh, ngeprank. Caterpie. Nih, macopnya ada berapa mas? Mas. Ih. Oh iya, macop ini. Ini Frogadier 5. 3. Terus macop yang paling. Guys, kita punya ultra ball 4 guys. Kita buka satu-satu. 2, 3, Pertama 4, ini, 5, 6, 7. kedua ini Tuh, 2, 3, Gengar guys. 4, 5, 6. Oh, Ini 6. kekuatan pemakan mimpi. Sedangkan Slowbro-nya ada berapa? Piau air. Terakhir guys, Dua. rajanya 3, Moltres. 4, 5. Wow. 6. Nih. Macam 6. Slowbro 5. 3. Ini enggak. Ini 2. Ngeprank kayaknya bungkus yang kedua ini. Gak punya lagi deh. Udah. Pas banget. Pas baterainya habis. Dadah. Jangan lupa Like, comment, and subscribe. Dadah.